Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Алай 2017 лагьай йисан 20 лагьай мартдиз меркезда, педагогвилин университетда лезги чӀал, меденият хуьниз ва абур вилик тухуниз талукьарнавай форум кьиле фена. Чи халкь патал акьалтӀай важиблу и мярекат педагогвилин университетдин ректор Мегьамед Абдуллаеван рахунрилай башламиш хьана. На самом деле в Дагестане мы начали терять свой родной язык. Ни в коем случае этого допускать нельзя, и нужно было принять меры для того, чтобы сохранить язык и его развивать. Сегодня, 20 марта, мы хотим объявить Днём лезгинского языка. Раз все мы принимаем такое решение, хотелось бы попросить народного артиста Дагестана Тарлана Мамедова спеть вместе с нами гимн лезгинского языка. Пожалуйста. Жуьреба-жуьре районрай, шегьеррай ва гьакӀ Москвадай, Россиядин маса регионрай атанвай гзаф кьадар мугьманар авай и межлис педагогвилин университетдин профессор Шайдабег Мирзоева кьиле тухвана. На базе Дагестанского государственного педагогического университета проходит этот форум на площадке Дагестанского университета, потому как Дагестанский государственный педагогический университет располагает величайшей базой, материальной, технической, научной базой по подготовке специалистов. Наибольшую роль в этом играют два факультета нашего университета: филологический факультет и факультет дагестанской филологии. Межлис давам жезва. Инал гаф къачуна рахазвай юлдашри чи халкьдин меденият, дидед чӀал хуьнин, ам вилик тухунин гьакъиндай важиблу месэлаяр къарагъарзава ва абур гьалдай рекьер жагъурзава, меслятар къалурзава. Чна ина мугьман тир лезги театрдин кьилин режиссёр Мирзабег Мирзабеговавай фойеда къенин форумдин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. Заз къе ина лезги халкьдин чӀаланни культурадин проблемаяр къе ина решатзава лагьана форум кӀватӀ лагьайла, зун гзаф шад хьанва, вучиз лагьайтӀа а культурадин кьиле авайбурукай сад чун я, конечно, гьелбетда, театр я ман, лезги халкьдин вилик тухузвайвал, халкьдихъ агакьардайвал, жегьилрик агакьардайвал, чӀал. Прямо гьа сегьнеда гьар сеферда встреча хьайила чизди театрда къене халкь атайла вахтунда, за исятда фикир гайила, 45 йис, 50 йис жезва чна кӀвалах ийиз, атӀа виликди къенин юкъуз гъигайла чи зрителар гьикӀ квар жезватӀа, совсем маса ам хьанва исятда, ситуация хьанва исятда. А вахтунда и лезги чӀал, лезги театр Махачкъаладиз атанва лагьайла, халкь чӀижер хьиз кӀватӀ жезва, виридаз билбилар хьиз рахазва. Гила исятда за исятда фикир гузва, театрдин залдиз атанвай чи зрителар вуч, чеб урусдал рахазвайбур вири. Ну, сад-кьвед лезгидални рахаз жеда. Белки чпи чӀал чирун патал къвезвайди? Зани гьам я лугьузвайди. Гьа чӀал чирун паталди, гьам чирун паталди къвезвайбур гзаф. И мукьвара чна тухвана Дербентда къене чӀехи мярекат лезги чӀалаз бахшнава. Вири районрай чна кӀватӀ хьизди гьана, ихьтин тешкилатна чна, конкурс объявить, фестиваль чи лезги чӀалакай, литературадикай, гьадакай. Вообще, вири патарихъай чун рази я. За чиз исятда гьи вопрос къарагъна къе инал решаться вопрос вуч я, виридалай важиблу вопрос я. Виридалай кьал кӀанзавай вопрос я. Вучиз лагьайтӀа исятда гзаф вуч я, иллаки шегьерда авайбуруз вуч я жегьилриз. Гьабур лезгидал кӀвале рахазватӀани, куьчедиз экъечӀмаз урусдал рахазва. Я чеб физ акурла урусдал рахазва. Пуд гаф лезгидал лугьуда, вад гаф урусдалди. Какадарна чӀал вообще ам къвезвач. ГьакӀ хьайила за чиз, икӀ чна кӀвалах тавуртӀа вуч я, дуьз лугьуз дихьни гъана лагьай гафарикай, са 40 йисалай кьулухъ мумкин виридан рикӀелай алатда, къенлай кьулухъ чна а кардиз фикир гуда еке. Уважаемые участники и гости форума «Лезгинский язык и традиции: сохранение и развитие». Я очень рад, что вы подняли столь актуальную, столь важную проблему. И очень рад, что этой проблемой наконец-то начали заниматься специалисты и профессионалы своего дела. Поэтому позвольте от всей души, от имени ярославских лезгин, от имени дагестанцев Ярославля поприветствовать вас, пожелать вам плодотворной и нужной и полезной работы. Аллагьди квез куьмек гурай, Аллагьди квез къуват гурай, куь чанар сагъ хьурай, сагърай чи лезги халкь. Вун куьрай, куьне сагъ хьурай. АкӀ чи лезги халкьдин виридалайни чӀехи, ата-бубайрилай чаз амукьнавай, куьгьне заманрилай чна гьамиша хьиз рикӀивай лезги халкьдин жуван. Къенин мярекатдин гьакъиндай чи халкьдин машгьур шаир, публицист, журналист Азиз Алима чаз вичин фикирар лагьана. Лезги чӀал, дидед чӀал авай гьал гьикӀ ятӀа, ам гьикӀ еримлу ийидатӀа, мадни вилик ракъурдатӀа, гьихьтин шартӀар яратмишна кӀандатӀа, къе и кӀватӀ хьанвай чи межлисда гьа месэлаяр вири гьялун лазим я. Исятда физва ам форум лугьузва, межлис ма чӀалаз талукьарнавай. Гьелбетда, гзаф важиблу, фадлай авуна кӀанзавай месэла, гьял тавунвай месэлаярни лезги чӀала хейлин ава. Илимдал бинеламиш хьана, гьадан дувулриз гафарин чӀалан килигна, са тертибда туна, гележегда чун вири гъил-гъиле кьуна са халкь яз, са миллет яз, са чӀал яз фидайвал, гьакӀ хьайила и къе гьялна кӀанзавай месэлаяр гьа жигьетдайди гзаф ава. Булахар садна, абурукай кӀамар арадиз къведа, кӀамарикай вацӀар, вацӀарикай гьуьл. Халисан литературадин чӀал има гьуьл хьиз я. Гьа гьуьл ахпа чна вирида лугьудайвал чун ана флан гьуьлел физва, яни Каспи гьуьлел, лезги чӀалан гьуьлел. А гьисятда тахьайтӀа, гьайиф хьи, кьве чӀал арадиз атанва: сад Азербайжанда чпин чӀал ара къвезва, лезги чӀал, садни и пата. Са фунагъ яна кӀанзава, са гафунал чӀал михьив авуна, гьам халкьдин вилик эцигна, къвезвай, акьалтзавай несилди менфят къачуна, чаз халисан лезгияр гьина хьайитӀани лугьудайвал, сад-сад гъавурда акьадайвал. Урус чӀалал кьиле физвай и форумдин кӀвалах давам жезва. Чна лагьайтӀа, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин векилриз фойедиз теклифна. Зун СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим я. Зун теклифдалди чи райондин атанвайди я и лезги чӀалан форумдиз. Гьелбетда, и месэла лап важиблу месэлайрикай сад я. Чи Кьасумхуьруьн райондин кьили, яни Нариман Шамсудиновича чи лезги чӀалар хуьниз, ам ахтармишуниз, ам гегьеншаруниз лап еке фикир гузвай кас я. Лугьуз жеда, ам халкьдин игит я, ам, лугьуз жеда, вичин чӀалан сагьиб я, лугьуз жеда, ам чӀал кӀани, ватан кӀани, чӀалперес, инсанперес инсан я. ГьакӀни алай йисузни гьадан регьбервилик кваз чи районда лезги чӀалар хуьнин патахъай, гьам гегьеншунин патахъай конференция хьана. Гьанални заз гаф ганвай. Гьелбетда, чна чи аялрихъ галаз тухузвай кӀвалах, чӀугвазвай зегьмет анжах чӀал хуьн патал, анжах чӀал кӀан хьун патал, акъатзавай несил чи халкьдиз, чи ватандиз, чи чӀалаз, чи дидейриз вафалу хьун патал зегьмет чӀугвазва. Зи чӀал, зи ватан, зи Лезгистан. Чаз виридалай багьа шей, чаз виридалай вини дережада авай, хвена кӀанзавай сад лагьай чкадал алай чӀал. Къенин и мярекатдиз зун мярекатдин теклифдалди 11 лагьай классда кӀелзавай Османова Къизилни галаз атанва, за тарс гузвай аял. И руша, и чи балади республикада хьайи конкурс «Эгер зи чӀал къе рекьиз хьайитӀа», сад лагьай чка кьунвайди. Чи чӀалариз эхиримжи вахтара виридаз чаз малум я гьихьтин фикир гузватӀа. Вучиз лагьана хьайитӀа, чӀал къвердавай зайиф жезва, чӀал къвердавай квахьзава. ЧӀал амачир халкь халкь кьиле амукьдач. Ша чна вирида, къе конференциядин кьилин макьсадни гьам я: чӀал хуьн, чӀал гегьеншарун ва къвезвай несилрал, акьалтзавай цӀийи несилрал чӀал вахтунда вичин кӀалуб хвена агакьарун. ЧӀал гаф ава кьерибурухъ, чпихъ тарих авайбурухъ, далудихъ ирс галайбурухъ. Медениятдин шагьид я чӀал, кьуна чун цӀайрин цӀал. Рагъ гъуцра экв акун гана, тупӀалди гаф атӀун гана. Чи тупӀунар, атӀунар чи къанажагъдиз кьатӀун гана, дерин хьана кьатӀунар чи. АтӀ къачуна гафар атӀуз, кьатӀ хьайила кьве атӀ лугьуз, ахпа зулар, кӀелен хамар, а хамарал кхьен гафар. Дагъустандин гьукуматдин госпедуниверситетдин теклифдалди, кьилди къачуртӀа ректоратдин, чи милли чӀалара, гьар са чӀала ачух форумар тухузва. Абур чӀалаз ва медениятдиз талукьарнавайбур. Къе кьиле физвай форум, кьилди къачуртӀа лезги чӀалаз ва культурадиз бахшна, им винел пата гьихьтин месэлаяр аватӀа чи чӀал, культура вилик финиз кьецӀ гузвай, гьихьтин шартӀари манивал гузватӀа, гьабур ачухарун, гьабур къалурун ва гьабур гьялун патал нихъ гьихьтин теклифар, рекьер аватӀа раиж авун, и кардикай ибарат я. Квез аквазвайвал, къе чи форумди чна гьам гьукумдин, гьам обществодин, гьам илимдин, эдебиятдин жуьреба-жуьре хилерин векилриз теклифнава. И кардихъни метлеб авайди. ЧӀала, культурада авай месэлайрикай виридал агакьардайвал. Эгер чӀалал машгъул инсанди ктаб кхьизватӀа, а ктаб акъудун патал пулдин такьатар бес жезвач. Са мумкинвал авай, са хъсан къуллугъ гъиле авайда, са карчиди гьам акъуддай пул чара ийиди. И гьикӀ, ибур вири са кӀватӀалда кӀватӀунин кьилин метлебни гьа кардикай ибарат. Алакъада авай месэлаяр вири. Тупламиш хьайила, гьавайда лугьузвай туш, сад хьайила, къуватлу жеди. Им еке метлеб авай келимаяр я. Къе гьа и нубатдин форумдин къалурзава хьи, лезги халкь гьакъикъатдани садвал авай халкь тирди, гзафбуру лугьузватӀун, зайиф ятӀун, гьикӀ ятӀани, къе чи мярекатдиз Баку патай, Кьулан вацӀун а патавай стхаяр атанва. Къе чи мярекатдиз Москвадай, Санкт-Петербургдай, Ярославдай, хейлин маса шегьеррай хтанвай мугьманар ава. Мугьманар лезгияр? Лезгияр. ФЛНК-дин президент Ариф муаллим хтанва, ахпа Бакудай атанва «Алам» журналдин векилар, кьиле Камран муаллим аваз, чи кьиблепатан районрай атанвайбур ава. Виридан фикир-мурад хайи чӀал саламатдиз хуьн, акьалтзавай несилрал агакьарун я. Гзаф шад я къе и мярекатда иштирак ийиз. Вич исамда и мярекат фадлай чна гуьзлемишнавай тир. Вучиз лагьайтӀа чӀалакай чун рахазва. ЧӀал чна хвена кӀанзава лугьуз ихтилатар, са зур гъвечӀи-гъвечӀи кӀвалахарни ийизва. Амма дуьздаказ дибдай и месэладал чун гьеле машгъул хьанвач. Заз чиз, къенин и мярекат гьа диб эцигдай мярекатрикай сад я. Вучиз лагьайтӀа халкь, на лугьузвайвал, рахазвай къайдада амукьна кӀанзаватӀа, къе чи важиблу месэла гьам я: халкь хуьн. Халкь хвена кӀанзаватӀа, чӀал хвена кӀанда. ЧӀал амай кьван, гьелбетда, чун амукьдайди, чӀал амай кьван, гьелбетда, чун сад-садахъ галаз рахадайди. Аялар чӀехи жеда, чна гьабуруз саламар гуда. ЧӀехибур, яшар хьанвай инсанрихъ галаз чун жуван дидед чӀалал рахайла, гьабурун рикӀиз регьят жеда. Къенин йикъан и мярекат гзаф хуш мярекат, хъсандиз кьиле фин, кьиле тухун чи мурад я. Пара сагърай, куьн къе атана ина иштирак авуна, гьелбетда, вун и месэладал гьамиша алахъзавай инсан я. Вун рахадайлани, вуна тухузвай ви гунугни, передачани гьамиша вири лезги чӀалаз бахш авунвай мярекат. Пара сагърай.